Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Mga sahon debata saya monangat do ulah nota ngot maho ale parhinalawan tarsunggul maahu di buha siang ari puji aku maho di tonga-tonga ni aka bangso ale Tuhan ende honokku maho di tonga-tonga ni aka marga. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata jala amanami, sai urupi mahami, asa unang maddele hami, ujuro hapogosan tuhami, jala unang manggopo hubahek kami selehon-lehom muna denggani, ujuro pasu-pasum tuhami, ramoti hami, asa unang marpos niroha hami tu arta nadihasyanganon, lehon dihami haporseaon, asa dohot hami parjabar di siteanon ni akka na porsea diho. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredehita. Tatangihon mapatik ni debata di minggu tasadarion, ima patik parjolo sahat patik paupaton. Patik parjolo. Ahudo Jahoba debatam, ninna debatata, dang jadi marakup, ahu bahenommu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganommu, jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, doho na di banua tongahon. Rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang go tunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalanna, ai onahum na dosogot, akka na marsineang di goarna. Patik paupaton. Ingot hamu ma pabadiahon ari minggui, di nanomari ma ulahamu nasa silonmu, alai anggo ari papituhoni, ari pariadanan ni Jahoba debatam doi, dang jadi homangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe namangebati hutam, ai dionomari do di toppa debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi mariadian doi bana diari papituhoni, dibaheni do umbahen na dipasu-pasu debata Jahoba, ari paradan nai jala diparbadiai. Ido sahatna. Atong ramangido gogo mahita nalaho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahombar tu patik mi. Amen. Maredehita.
Tato potima dosata nagodangi diadopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung napungu dohami di jolom martangi yang tuho dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asini roham nagodangi do sai asi roham mida sadok bangso nami sesana sadosa nami saluhutna sai sungguh lima roha nami asamuba roha doho pangalaho nami alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si panguluhami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Aidang adong ibarnii ay saluhud do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alay akan nagabe pitor, binahen ni basa-basa marhite sian asi ni rohana, hinorhon ni panobusion na marhite Kristus Jesus, na pinajongjong ni debata bahen habangsa parasian, marhite-hite haporsiaon ni mudarna, hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Mared dehita. Hata nitu hatta turpuk epistel di minggu tasadarion imana tersurat di pangukapon bindu pitu ayat sia 1:10 marsikat soring mahita majaha siak kami ma ayat sia dung salpui adong mahubereng masai torop naso dapot bilangan ni jolma sian nasa bangso marga dohot hum dohot hata akan ajongjong diadopan ni habangsai dohot diadopan ni biru-birui akan maruloson abit na saksak jala nama niop mare-mare di tongat nasida di tangan nasida. Jadi jongjong masa luhut suru-suruani humaliang habangsai dohot humaliang akasituai dohot parngolu na opati dungi manukap manasida di jolo ni habangsai huhut marsomba tu debata. Nina nasida ma amen. Puji-pujian dohot hasangapon dohot hapistaran dohot hamuliateon dohot hagugun dohot hatugun madi debatata rodi saleleng-lelengna. Amen. Dungi mangalusi masada sian akasitua didok mamandok ahu isedo akai jala siat dia doro akan amaruloson abid nasaksaki alanii sai di jolo di habangsa ni debata donasida mangoloi ibana arian dohok borngin di bagasan joronai jala ibana nama kuduli habangsai mapaulihon inganan di atas nasida. Ai parmahanon ni biru-biru na parsitongaan ni habangsai donasida jadi tonggihon na
manasida tu akamual aek hangoluan, jadi apusan ni debata nasa ilu-ilu sian mata nasida, ido sahatna. Martua ma natu mangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amen. Maret dehita. Taha tindakon maha porsiautai, songon nahina tindakon nidongata saha porsiaon disadok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, ima natinubuhon ni si Maria, nang gabe-gabean si Anton di Porbadia, andorang sohaubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di pangumuman ni Silatus, namate tarpajal ibana di hau pinor silang, na tuat tumanotorudung di tanom, na mulak mangolu diari patuduh. Namanai tu surgo, lahundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, di simai bana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea di Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopannya la Kristen akka na badia, dohot ni hasesani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu dosogot dagi ni halak nang mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amen. Tabegema kor inahanna diuduti kor amahuria. Kor huria.
tabigema titing namasa di minggutta sadarion. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapai huti-hut ma titing na meragam di Minggu tanggal 5 Juli 2026. Na perjolo guarni Minggu ta sadarion ima 5 dung trintatis lapatana hasitulu sadaun ni debata. Topik Minggu haluan ni saluhut bangso. Na paduahon kelompok kor tuari Minggu tanggal 12 Juli 2026 na perjolo pukul 7.30 gabungan perempuan ama Salom na paduahon pukul 10 ama Jericho en Harmonik en HKBP na patuluhon pukul 10.07 ama Huria RHKBP na patuluhon hari tau tu Minggu tanggal 12 Juli 2026 sian sektor Pilipi na perjolo pitu telupulu keluarga R Simajutak baru Tambunan na paduahon pukul 10 keluarga T Manulang baru Sihombing na patuluhon pukul 10.07 Willy Manulang dohot Lestari baru Sitorus na paopaton ibadah Minggu pukul 7.30 di tanggal 12 Juli 2026 na nengro hita memakai bahasa Batak. Na palimahon amplop dana operasional perawatan inventaris. Di Mingguta sadarion patupotado papungon amplop dana operasional perawatan inventaris tapasahat may di pilihan na paduahon. Na paunopon pelantikan perhalado perartaon pergantian antara waktu di hari Minggu sadarion tanggal 5 Juli 2026 di permingguan pukul 10 WIB patupaun ni huriatado pelantikan perhalado perartaon pergantian antara waktu periode 2024 sampai 2020 ima Ketua Amang Situa Leonardo Manalu, anggota na perjolo Amang Situa Tanda Maruli Manurung, na paduahon Inang Situa Hotma Porimai Tampu Bolon, na patuluhon Amang calon Sintua Pahala Tua Pandiangan. Na papituhon ujian Marguru Malua. Sadarion Minggu tanggal 5 Juli 2026 mulai pukul 10.04 WIB di patupado ujian lisan Marguru Malua husungguli hamima asa hadir tepat waktu jala asa sudena toras Parguru Malua ro mandampingi. Napa waluhon rapat koordinasi pengurus seksi AMA hari Senin tanggal 6 Juli 2026 pukul 10 siawib di patupado rapat koordinasi pengurus seksi AMA dan BPH Punguan Kor AMA, AMA Huria, AMA Jericho dan AMA Salom maringanan di gedung lantai Sada. Napa siahon rapat koordinasi BPH Huria hari Senin tanggal 6 Juli 2026 pukul 20 WIB di patupado rapat koordinasi pengurus Huria Ima Amang Pandita Parhalado Parartaon Sekretaris Huria Bendahara Huria Badan Audit Dewan Koinonia Dewan Marturia dan Dewan Diakonia maringanan di konsistori. Na pasapuluhon Kompen HKBP Distrik 28 Deboskap di hari Senin tanggal 6 Juli 2026 mulai pukul 10 WIB di patupado Kompen Pangula Nagoktiki HKBP Distrik 28 Deboskap maringanan di HKBP Cilodong Resort Depok Timur. Na pasapuluh sadahon pertanyaan seksi perempuan di hari Rabu tanggal 8 Juli 2026 mulai pukul 10.04 WIB di patupado pertanyaan bulanan seksi perempuan
maringanan di serbaguna lantai sada husosoi hamima tusude akka perempuan nasian ganup sektor asaroma madohoti pertangyangani. Na pasapuluduahon pertangyangan sektor. Hari Selasa tanggal 7 Juli 2026 sektor Korintus keluarga Nonya Gultom boru Tampu Bolon, Judea keluarga D Naibaho boru Sitio, Kanaan keluarga P Marbun boru Raja Guguk, Efesus keluarga J Butar-Butar boru Simanung Kalit, Galatia keluarga A J Malau boru Tampu Bolon, keluarga A J Manalu boru Tampu Bolon, Filipi keluarga R Sihaloho boru Manurung, Philadelphia keluarga J Gultom boru Butar-Butar. Hari Rabu tanggal 8 Juli 2026 sektor Sion keluarga T Siagian boru Sinurat, Betania keluarga CH Hutagalung boru Pardede, Roma keluarga M Siringoringo boru Sialagan, Nazaret keluarga Nonya S Siringoringo boru Samosir, Kolose keluarga Nonya T Manulang boru Munte, Bethlehem keluarga Situaji Siregar boru Siburian. Alamat Boy Mata Bereng di Wartana Adong Tatiup Manang di Bangkut Tabe. Napa 10 tuluhan Ritit Marguru Malua di hari Jumat sampai Sabtu tanggal 10 sampai 11 Juli 2026 di Patupado retreat para guru maka tidakon hapor siaon atau Marguru Malua maringanan di Gem Dapit Batu Lawang Kabupaten Cianjur naniuluhon ni Pangulan Nagugtiki Huriata Dohot Pandita Sian Natoras ni Perguru Malua. Napa 10 peleton seminar dan penyuluhan kesehatan. Di hari Sabtu tanggal 10 Juli 2026 mulai pukul 8 sampai 12 WIB di Patupa Huriata do Marhite Dewan Diakonia Dohot Panitia Tahun Transformasi seminar dohot penyuluhan kesehatan, antisipasi dini kanker serviks dan pemeriksaan pasmir kerjasama dohot Yayasan Pemerhati Kanker Indonesia. Namar si dohot tu kegiatan ini ima 10 halak utusan sian ganup sektor perempuan batas umur 20 sada sampai 20 tahun didaftar homa marhite perhalado manang panitia dohot seksi diakonia sosial di ganup sektor jalalaos di lampirhon ma fotokopi KTP dan fotokopi kartu BPJS. Napa 15hon dukungan kegiatan tahun transformasi Pesta Gotilon dan ulang tahun 165 tahun HKBP. Di Patupa panitia do bajar makanan dohot penjualan mersandes ulang tahun 165 tahun HKBP di lobi gereja ta. Radema hita manuhor songon tadani dukungata tu pelaksanaan kegiatan. Pas 10 onopon amplop diakoni sosial Huria. Di hari Minggu tanggal 12 Juli nanaing roon Patupauta do papungu amplop diakoni sosial Huria. Napa 10 pituhon perekrutan pemusik ibadah sekolah minggu. Hembartu kebutuhan ni pelayanan ibadah sekolah minggu di Patupa seksi musik Dewan Marturia do perekrutan pemain musik atau keyboard ibadah sekolah minggu. Tu akka ruas namar talenta musik atau keyboard narade melayani ibadah sekolah minggu didaftar homa tu ketua seksi musik Amang Prit Henrik Tarihoran HP 0821 13 64 2404. Jalarade manasida madohoti seleksi mangihuton jadwal naneng patotuhon ni seksi musik. Na pasapulaluhon torop ni ruas na madohoti permingguan tanggal 20 Juni 2026 845 halak. Pasapuluh siahon ruas na marulang tahun. Ulang tahun kelahiran 40 halak, ulang tahun pernikahan
24 kepala keluarga, Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis, pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 6 sampai tanggal 12 Juli 2026. Hatani debata napasikopon las ni roha muna tersurat di Pesalmen 37 ayat 4. Jala holomohon Jahoba jadi lehonon nama tuho pangiduan ni roham. Na pa 20-hon pelean iuran diakoni sosial Huria. Torop na pasahaton pelean iuran diakoni sosial Huria di Bagasan Minggon, godangna 20 kepala keluarga 4.075.000. Na pa 20 sadahon pelehan bulanan atau tahunan. Torop na pasahaton pelean bulanan manang tahunan di Bagasan Minggon, 10 kepala keluarga godangna 1.825.000. Keuangan Huria. Huria 10.320.000. Pembangunan manang sadabe 1.515.000 rupiah. Sentralisasi manang pusat 8.714.200 rupiah. Jumlah 20.610.000 rupiah. Amplop tahunan transformasi dan pesta gotilon 5.774.000 rupiah. Molotung adong pelean naso tercatat manang nasala redaksi akka peleani asa dihubungi matu parhalado radedo hami padenggaton. Mauliate mahu pasahatami tusude ruas nang pasahaton pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial saha tu bulan Juli 2026 dohot hamulateon tu akan pasahato dope taingot ma amanginang makatidakon pasahaton ganup bulan tuhuria ima marhite perhalado sektor tabe akatiting manang informasi naso hujahahon hami suang songonima nang titing parhepengon lengkap boy mata jaha diharotas titing manang warta jemaat digital na boy dipindai marhite barcode manang gier kode nang rade di bangkut tabe songonima titing na masa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni Huriata say di pasu-pasu tuhata mapeliani bain sangap di guarna. Amin. Pinasahat ma tu inang situa Boraja Gukuk lau pasahaton pelantikan. Hamunak kanahina holongan hurian itu hatta nuaing sahat mahita tu ibadah pelantikan parhalado parar tahun pergantian antar waktu periode 2024-2020 walu di Huriatta bartuakana masa pergantian marid di mahita sian nomor 672 ayat sada.
kanahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus sadarion lantikotama parhalado parartaon pergantian antar waktu periode 2024-2020 Domutusi tabigi majolo surat keputusan ketetapan na jinahon ni Sekretaris Huriata Inang Situa M. Boru Raja Guguk. Surat keputusan nomor 03-2809-01-7-2026. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Cimanggis, Distrik 28 Deboskap, yang berkedudukan di Cimanggis, Depok. Mengingat 1. Aturan Peraturan HKBP tahun 2002 setelah Amandemen 4, Pasal 4.4 tentang Majelis Perbendaharaan Jemaat atau Parhalado Parartaon. 2. Aturan Peraturan HKBP 2002 setelah Amandemen 4, Pasal 4.6 tentang masa pelayanan atau periode Majelis Perbendaharaan Jemaat atau Parhalado Parartaon. 3. Pengunduran diri Ketua Majelis Perbendaharaan Jemaat atau Ketua Parhalado Parartaon sebelum memenuhi 4 tahun pada hari Kamis 30 April 2026. Menimbang perlu diangkat dan ditetapkan ketua dan sekaligus melengkapi anggota Majelis Perbendaharaan Jemaat atau Parhalado Parartaon. Memperhatikan 1. Hasil rapat Parhalado pada sermon Parhalado Kamis 28 Mei 2026 tentang persetujuan atau penerimaan pengunduran diri Ketua Majelis Perbendaharaan Jemaat atau Ketua Parhalado Parartaon. 2. Hasil rapat Parhalado pada sermon Parhalado Kamis 30 April 2026 tentang melengkapi anggota Majelis Perbendaharaan Jemaat atau anggota Parhalado Parartaon periode 2024 sampai 2028. 3. Hasil rapat Parhalado pada sermon Parhalado Kamis 25 Juni 2026 tentang hasil pemilihan Ketua Majelis Perbendaharaan Jemaat atau Ketua Parhalado Parartaon pengganti antar waktu periode 2024-2028 memutuskan menetapkan Majelis Perbendaharaan Jemaat atau Parhalado Parartaon pengganti antar waktu periode 2024-2028 dengan susunan pengurus sebagai berikut. Ketua Sintua Leonard Manalu, anggota Sintua Tanda Maruli Manurung, Sintua Hotma Forime Tampu Bolon, calon Sintua Pahala Tua Pandiangan. Dengan ketentuan 1. Melanjutkan masa periode Majelis Perbendaharaan Jemaat atau Parhalado Parartaon periode 2024 sampai 2028 dan melaksanakan tugas pelayanan sebagaimana diuraikan dalam Aturan Peraturan HKBP tahun 2002 setelah Amandemen 4 Pasal 402 tentang tugas Majelis Perbendaharaan Jemaat atau Parhalado Parartaon. 2. Melaksanakan program kerja tahun berjalan sebagaimana sudah ditetapkan dalam rapat jemaat. 3. Surat keputusan ini adalah bagian yang tidak terpisahkan dari surat keputusan fungsionaris HKBP Cimanggis periode 2024 sampai 2028. 4. Surat keputusan ini mulai berlaku sejak ditetapkan dan jika ada kekeliruan dalam surat keputusan ini akan ditinjau dan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Cimanggis 4 Juli 2026, Pendeta HKBP Resort Cimanggis, Pendeta Adolf Tasman Nababan STH. Petikan disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dilaksanakan. Tembusan 1 Praeses HKBP Distrik 28 Deboskap sebagai laporan. Kedua pertinggal. Hamu kadongan, nunga jong hamu dilanggatan ni huriaon di adopan ni debata. Nunga dibagi hamu surat keputusan taringot tu penetapan muna gabe Parhalado Parartaon manguduti periode
do tugas parhalado para tahun periode 2024-2020 atong na manukum maahu noaing tuhamu na olo dohamu mangulahon ulaon pakobasioni jala naradedo rohamu na dilantik sadarion hobartu ulauni molo na olo dohamu dok hamuma. Atong ahu padita HKBP Resort Simanggis Distrik 20 Walu Deboskap. Upabakit mahamu sadarion gabe parhalado par tahun pergantian antar waktu periode 2024-2020 marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tod di parbadia. Amin. Saya dipargogoi jala diparbisuhi Tuhatta mahamu patuluson ulaon na pinasahat ni huriyai Tuhamu bahen sangap di goarni Tuhatta. Amin. Mari demahita sian nomor 120 sada ayat 5. Laos mulak matu dulan nak kamanami do inanam. Yang mahita mauliate marohanami diho alede bata ama anak dohotod di parbadia ala diukap hodo rohani parhalado ni huriam memilih diri nasida rade marhobas diado pammu marhite ulaon parhalado parartaon saya pargogoi jala parbisuki manasida pasauton sude ulaon na pinasahakmu marhite huriamon asa majadi bain sangap di goarmu. Oloi matangi yang pangiduan namion, marhite-hite goarni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, Raja ni huriai. Amin. Tabebike makor ina Deborah.
Mare demahita huhut pabungu pelean sadaa sadabe. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe.
di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana hinaholongan hatani debata barita nauli jamita di parminggota tikion imana tersurat di buku ni panurirang Zakaria bidu walu ayat 21 ayat 27 di bagasan topik ni ibadah ta haluaun ni saluhut bangso manang keselamatan bagi bangsa-bangsa. Hujaha mahatani trupuhi hamunaka nahina holongan songonom mahatani tuhatta. Songonodo hatani Jehovah Sebaot. Rodo pe anggo sogot akka bangso dohot pangisini akka hutabolon. Jalalao do sogot akka pangisini huta nasada tu nasadanari madok. Beta hita rap marsobba tubohi ni Jehovah jala mangalului Jehovah Sebaot. Aupe naing doho do lautusi. Tongot tahe rodo sogot akka bang sobolon dohot parbegu akka namarhuaso mangalului Jehovah Sebaot di Jerusalem jala marsobba tubohi ni Jehovah. Songonodo hatan ni Jehovah Sebaot. Ima akka ari persigaungan ni 10 halak sian saluhut dila ni bangso parbegu. Asa marsigatung nasida tu suhi-suhi ni ulus ni sada halak Jahudi madok. Rap hita sauduran. Ainung ngahubegi hami debatado dongamuna. Ido anggo sahatna horas ma dihita saluhutna ya hamunak kadamang dok dainang molo radehita rupani merenung manang mangarimangi mazolo. Coba kita merenungkan kira-kira apa yang membuat orang lain tertarik pada Tuhan kita. Ahado mabain gabilomoro hani do ngatta marparsaura dok debata, pajupang dok debata, masihol tu debata. Ado mabain. Mula secara fisik, behana bagak do di bereng manang songna megah do gedung gereja tei, manang na tabodo musik ni perminggota, manang natabodo jamita. Om maju tarinukon, apa alasan orang kalau misalnya ini soal beribadah, kenapa mereka mau beribadah dengan kita? Alania hado. Tahu jima yang manginang di bagasam diri taberu panilaho merespon ahadona nidok ni hatani debata tuhi tadi tikion. Alam molo tabereng do sian buku Zakaria nak kadamang dok dainang dibuat do hita tu sada panatapan manang visi spiritual masa depan na denggan, masa depan na uli, masa depan yang indah na menggambarkan seperti Yerusalem di masa depan ketika Zakaria melayani. Entah berapa ratus tahun itu Zakaria dengan Yerusalem itu, maka dia sudah melihat nanti orang akan berduyun-duyun ke Yerusalem. Nanti Yerusalem akan menjadi pusat keramaian. Tetapi karena apa dia menjadi pusat keramaian? Itu nadi kabar ni si Zakariaon. Dang besongon na pinikiran ni halak Yahudi na terbuang. Yerusalem itu adalah sebuah kota yang sudah terisolir dengan dunia sosial. Satu tempat yang sudah tidak pernah dirindukan lagi karena kehancurannya. Satu tempat yang sudah tidak mungkin lagi digamari karena tidak ada yang menarik di sana lagi. Ala didok nakin rodo sugut. Apa yang membuat menarik? Jadi dibuka si Zakaria ma panurirangima panatapan na visi spiritualna na pabotohon jupang matikina akan tiba waktunya bahwa orang akan berduyun-duyun. Gabe inganan na ribur menjadi tempat yang ramai.
inganan naso hasiatan. Karena begitu banyaknya orang yang datang ke Yerusalem. Nah, jalan na menarik kadamang dok dainang, ahado alasan na ido di surat tolibana di son. Mengapa bangsa-bangsa itu berbondong-bondong atau berduyun-duyun? Mereka datang bukan karena pariwisata. Tarsong sinuaingon nate. Ibu do naing tu Yerusalem teh. Alani porangon. Lau marhua do nasida tu si. Ini bukan wisata. Bukan mau liburan-liburan semata. Alayah dok kadamang dok nainang. Sangat jelas Zakaria mengatakan, orang akan berduyun-duyun hanya untuk mencari Tuhan. Mengelului debata. Mencari Tuhan semesta alam. Jehovah Sebaot nina di hasabata nak kaningani. Olo rozolma jala ido nak kaningani. Behado ahado alano benna olo rozolma mengelului debata. Dipaingok mahitak kadamang dok dainang taringok tu si. Ala bagian nih ketertarikan itu adalah sebenarnya siapa kita? Isehi tahun. Tamulai maju manginang sian ayat parpudi majahahon ayat 20 alai di bahasa Indonesia mah rak mahita majaha. Beginilah firman Tuhan semesta alam. Pada waktu itu 10 orang dari berbagai-bagai bangsa dan bahasa akan memegang kuat-kuat punca jubah seorang Yahudi dengan berkata, kami mau pergi menyertai kamu, sebab kami dengar bahwa Allah menyertai kamu. Sahalinai, olo roak kabangso tu Jerusalem, olo nasida sauduran, ala nadi bikin nasida do, debatado do ngamuna, karena Allah menyertai kamu. Mulutaida di zaman nak kadamang do dainang olo do zolma madapot todonganna. Olo do zolma sauduran do donganna. Alai alana adong do sihirimonna. Ada sesuatu. Hidup bandai dokon hatani debata manginang. Saya gumudang go dongan ni zolma nabasa sian naburju. Taboto nabasa orang yang suka memberi. Malu naburju bilang gue petong naburju. Olo do burju ada dang pola mga leon kan. Alay mamudai, paingoton. Adong sesuatu na menarik ibana uban narodisi. Alay ang gonak kadamang do dainang sekali lagi ditandaskan rojol maalani dibereng padongan yon ni debata di ngulu ni akka naporsay. Adong dibereng bahwa Allah menyertai kamu, alani ido. Atau adong dua pesan praktis akka manginang berengot tasya trupuk tahun. Nah, tentu memang harus kita bawa pulang dan kita hidupi dalam keseharian kita. Nah parzolo tazaha mazolo ayat 20 sada alai tong ma di bahasa Indonesia ya. Dan penduduk kota yang satu akan pergi kepada penduduk kota yang lain mengatakan, mari kita pergi untuk melunakkan hati Tuhan dan mencari Tuhan semesta alam. Kami pun akan pergi. Om mana perjolo bahwa umatnya memiliki katakanlah manginang iman yang menular. Haporseaon na produktif menghasilkan iman yang mengajak manugihon. Adong pergerakan rohani na belga na sai jupang na dimulai sian mengajak, tetapi dengan ajakan yang tulus tanpa iming-iming apa-apa selain daripada penyertaan dan pertolongan Tuhan. Odok kadamang dok dainang nama cayarga. Karena orang-orang pada zaman Zakaria ini egoisme manusia begitu banyak. Nungahola masih sarihod diri nabe
Nunga holam mamikirin adong na di bana be dohot narikot secara nyaman di bana dan kurang memberi akses kepada bagaimana melihat orang, menolong orang atau peduli kepada sesama. Alayang go na ditrupukon panatapanon memang ikon merdalat do bergerak do ikon menular do hapor siaoni laho manugi jolma untuk mengajak orang mendekat kepada Tuhan. Sehingga mereka tidak beribadah sendirian. Ada antusiasme yang meluap-luap. Hiras rohana. Semangat. Dengan satu pengharapan. Karena Tuhan menyertai. Nama saya perlu dua kamanginang berengot tai. Karena memang iman tidak menuntun kita menjadi orang yang egois. Tidak hanya memikirkan diri sendiri. Tetapi iman itu adalah hal yang dapat membuat orang melihat Tuhan di dalam diri kita. Di bereng donganido debata marhite hita. Nah, nagabi suku-suku saunari di hita. Apakah kita masih memiliki antusiasme yang sama saat beribadah kepada Tuhan? Di bereng dongani dope debata marhite hita. Manang atik behadok kamanginang nungadong rupani gabe sipa sidingon. Apakah kita masih semangat untuk menyatakan kebaikan Tuhan itu? Gabe iman na proaktif kita laho patadahon Tuhata. Ketika kita membaca firman Tuhan, ketika kita berdoa, apakah ada sukacita yang terpancar sehingga membuat orang di sekitar kita, apakah itu suami atau istri, apakah itu anak-anak atau saudara jauh atau tetangga sekitar kita, donga sahuriata tertarik gabe dohot makillahu lasni rohai. Dan inilah perjuangan iman kita. Jadi kota miliki do iman na menularon. Taingok maka manginang ngulut tahun dang dito pada batahi ta untuk sendiri. Tetapi kita diciptakan untuk bersama. Ai bohado idok ketahe dung dito pada batasi Adam. Didok kode batado dang denggan sasada bawai pujung. Tidak baik kalau dia itu seorang diri saja. Hubaim madibana sada pangurupi. Maka Tuhan menciptakan Hawa. Dan sekedar relasi suami istri. Tapi memang kita tidak diciptakan sendiri. Ngaboy ta bayak konak amanginang di tiki kofiti di jabu nabi zolma saya herana sorong do zolma. Raiza bunabido di sido sudah zolmai alaibo do merasa kesepian. So binoto adong ho berjabu nong lao. Pujung do hita. Dan kita gelisah dengan itu. Manang icuba mazo sahala igerejo borngi sahala na isomang nawado. Alangon ni rongi tipe hurang kan. Maka kita tidak diciptakan sendiri, tetapi kita diciptakan bersama supaya yang satu menutupi kelemahan yang lain. Dan yang lain yang lemah itu tertutupi kelemahannya. Ido sada barita nauli sebagai produk ni hapor seotai. Sehingga orang tertarik melihat cara hidup kita. Dan kita menjadi berkat. Dengan kita orang mengenal Tuhan. Itadda debata, itadda dongatai debata marhite, hita. Jadi dang iman na diam-diam manang pasif. Memang adong do keterbatasan ta akamanginang nakubo tu da mulai paroh kamu nangit-nangit. Dia mapungwa marga na belga manang pungwa persautaon. Babaya ko be maju pungwa persautaon na piga keluarga te. Holat tabay no torgaro na may. Apalagi marong disiru pani nasongon nasoy na ito la ide na ito ray pakulingon tapok ka mahita sa dan. So nido marga.
Akhir-akhir rata-rata menengok margo 2 pertangyangan na. Oleh lo bisa 20 ngai sibukkan emang nabi nama. Itu yang bertentangan dengan ini. Sebenarnya naluri iman untuk memanage itu yang kurang. Karena orang memang banyak fokus kepada bahkan di tengah-tengah persekutuan itu mau tampil sendiri, mau nampak sendiri. Jadi banyak ko dorong songoni MC dia di isa ada Natal punguan. Di mana MC? Ali mulai sa penerima tamu pengai mana? Holan neng dapo itu tadi kon torjong tung mai Zulu. Ngatar surat yat sarai vokal grup dan baik warna ale imana doi. Mari dia musa imana. Merpuisi tong imana. Bahira gosau kan mai mana sih? Itu satu song. Bahkan di komunitas bersama ada banyak orang yang mau hanya tampil dan dia sendiri. Dang adong pasu-pasu siani. Dang tadaun ni zolma de bata marhitibana. Maka kita adalah komunitas bersama. Sehingga orang lain tertarik dengan kita. Itulah iman yang proaktif tadi itu yang membuat orang dapat melihat Tuhan lewat kita. Nah tentunya secara praktis-praktis nayak kamanginang di poin kedua onomma. Kita diingatkan bahwa daya tarik utama hidup kita adalah kehadiran Allah. Dan aksesoris. Dan ini menjadi penting. Mengapa bangsa-bangsa memegang puncak jubah orang-orang Yahudi? Abu tabayakona tidak danak molo mamulus molo mardala no makna itiok putsuni bajunaya saunang lilu ikono de hutonok ko odon nyaman. Kira-kira begitu. Dang paluon nay mabalagi mamolodong di peraya-peraya na balgamanang dionan. Mabalagi hitay huta-huta na Zulu. Tarsor hitay botonan sa tabi terbubang doaro naingon. Dang binoto manang tudia itor saya bazuni na tuwa-tuwa itu tiniup meradui pas-pas tangan min. Kira-kira begitu. Akan banyak 10 orang memegang Rabdoto mahaminina. Apa yang menjadi bagian dari itu yang harus kita lihat? Apakah karena orang Yahudi itu kaya-kaya? Ya mungkin sekarang terlihat seperti itu, tapi bukan karena itu. Apakah karena mereka hebat? Bukan juga. Dangalani Didokonak kana maniupinak kaningani, kami mau pergi menyertai kamu sebab kami telah dengar bahwa Allah menyertai kamu. Allah na dibigido ay nandidonganan ni debatado hape ibana. Hita mamang rajumi didongani debatado hita tarida mayak kamanginang sian respot tatu dunia sosial. Respot tatu nahumaliak kita tuak kadongatta. Tabereng ma dunia sosial tahun. Gudang kadamang dok dainang na mga lului hadameon. Nang mungkin secara finansial mereka bisa, tetapi mereka tidak memiliki damai sejahtera dalam hatinya. Tugas kita mengantarkan damai sejahtera kepada mereka. Ay kami pe amang padita tonggo songoni mga lului damai dok ido. Tidak ada yang sempurna. Dang adong nong sikop dilihat debata tajalo. Alai tugas tay kondisido. Justru sebenarnya orang yang terluka itulah yang paling bisa meneguhkan dan membalut luka sesamanya. Karena dia bisa merasakan itu secara langsung. Di nahumaliak kitaon godang dozol mana lo jadi bagasang nguluna. Bohama hita hadir di si laho mangaleon sobuni rohana wasna. Godang do dinahu maliak titaon naso manotungo luna di si mahita ro patuluhon na adong dodongan na. Jadi sehingga kita tidak mengalami hidup kita sendiri apalagi bagi amanginang yang sudah mapan hidupnya baik secara finansial atau apapun bahkan secara rohani terlebih. Mari lihat, ulurkan tanganmu. Jalai du jamita pertangyangan hari Minggu hari Selasa Rabu. Ikor radido hita mabuka tangan tahun unak kolan namang golom. Buka tanganmu. Ini soal bagaimana kita hadir bagi orang lain. Patuguh rohana sida. Jadi cukup mahola di permingguan di pertangyangan jamita makkatai. Leni jamita pangulaw ma atiak kamanginang. Situ saja. Di ibadah-ibadah ritual lah kita berjamita. Pasahatok kata ni debata di luar ni mangulahon nama. Sebagai buah dari iman kita.
Apalagi sekarang ini Amanginang, orang susah membedakan mana ini teori-teori yang hanya sekedar motivasi kosong daripada dengan kekuatan firman Tuhan. Ayang kata-kata motivasi ngapa udah kui Facebook ya teh. Marlubi-lubi. Alai bado tak kau lon nadingkani. Karena itulah yang menjadi khotbah yang hidup. Alan hidup ketika kita menghadapi badai hidup kita, inilah yang mau kita lihat Amanginang sebagai buah dari khotbah yang hidup. Jamitan na mangulu. Paling tidak adong 4 hal jamitan na mangulun. Ketika kita menghadapi badai hidup, namun kita tetap memiliki kedamaian. Adong siap kita na sorong persoalan na? Sudah do kita adong punya persoalan? Sudah. Ale hubereng mulai siap per minggu nakanang ini damai do rohatta. Nah, sekali kita pun menghadapi berbagai persoalan kehidupan, namun kita tetap memiliki kedamaian. Itu adalah buah dari iman yang pertama. Ala boy do Kamanginang, boy do kita terlihat agamis, terlihat seperti orang yang memiliki spiritual, tetapi cara respon kita kepada keadaan, cara kita memperlakukan orang lain tidak jauh dari orang-orang yang tidak mengenal Allah. Bakatayon doa takkan asing. Sudah do kita semua. Lalu yang kedua, ketika kita disakiti, namun kita memilih untuk mengampuni dan mengasihi. Nah, ngadi level na tibbo be memangi. Alai ikoni do perbueni aporseoni. Aidang adok kita na sohya di bain atsi rohani do nganate. Jala sebalik na pehita soni do. Olo do hita mabain atsi rohani dongan. Mari kita berbaharui. Andaikan kita di posisi orang yang disakiti, marilah lebih berdoa untuk mampu mengampuni. Olo manesa. Unang sape merdomu di mari mau mengampuni. Yang kedua, ketika kebohongan menjadi sesuatu yang sepertinya sudah biasa, kita tetap memilih untuk jujur. Jadi kata jujur dang pengakuan verbal, dang madokon, au jujur dua udah. Gurang dong makon jujur main nali gabus na pitu. Jadi dang verbal. Jujur itu adalah kata dan tindakan. Jujur itu adalah nilai yang harus bisa membantah segala kebiasaan-kebiasaan yang tidak baik. Jadi odo nagabe potensi patuluhon sebagai bukti orang yang beriman, yang akan berdampak mengajak orang lain melihat Tuhan, hidup jujur. Jadi dunia melihat sesuatu dalam hidup kita yang membuat mereka melihat Allah. Ido pada akhirnya kadamang dok dainang. Ngadi bereng dong atai bede bata marhiti-hita. Jadi kesimpulan dan aboy ta bereng disiak kamang di jauh Tuhan ido hita gabe dang behala jauh di secara fisik atau kita update bukan lagi sebagai orang Batak yang secara fisik, tapi kita adalah Batak rohani. Nasi tong diuluhon hatani de bata di zaman na modernon. Jadi unang be habatakot tay di berekala iturga be batak tay do pangalahot tay turiboto batak de innakan. Molo siya lugat takpola buhay. Molo marbahasa Indonesia pahita lugat batak takpola salay. Unang pola tapak sapak sahita marbahasa Inggris tong kala Inggris. Salah deh. Halak Batak kita marbahasa Indonesia pehita, marbahasa Indonesia halak Batak ma. Ibo to ma identitas ta berarti halak Batak. Alai molo alani na seholan na berbeda itu, ala seholan na manonggak itu. Oh Batak deh. Nggak salah be. Ikon Batak rohani. Dari kita orang tahu oh dia Kristen. Dan ini pun bukan secara fisik. Dang nalamar pakaian per minggu hita ri minggu, dang nalaman yuk Bibel hita di angkutan umum. Ini Kristen bukan. Alai bohado pamakuling kita tu hobartai. Bohado hita molo hita ka pertiga-tiga manginang. Ba pertiga-tiga na rohani mate. Unang tabay songnay tatay. Holan di jama panawar sudat. Angay jamay honakin. Unang. Kita tunjukkan bahwa kita adalah orang yang sudah menjadi Kristen. Iman kita lah yang menggerakkan cara hidup kita. Termasuk secara respon kita tadi.
Jadi kita adalah orang Batak rohani, apapun suku kita sekarang, mohon maaf kalau ada yang lain, apapun itu kita adalah yang rohani, yang Kristiani. Melalui hidup kita, dunia seharusnya melihat Kristus dalam kita. Jadi kita evaluasi manangit-nangit. Nakin adong 10 nama niuk bazuni halak zahudi. Tapi reng majo 10 dina humaliak kita. Baharu na sida mardongat do tita. Si pai maud do hita diakka si halas sonoton dang hepeng da. Sotung ngarobe mananggo mangam mahita dang songoni. Ipai maharorona di punguan. Songon na sorodo, songon na semula-hula ni dok. Enggak ada lo, enggak rame. Manang zol masih pasidingod do. Zoloy teleponi dong anak ngaro si anu inna. Ngaison olak kamu may sidang pola do tau. Jadi kehadiran kita bermakna. Yang 10 ini mungkin juga keluarga kita, teman kerja kita, teman segereja kita, sahabat kita. Apakah mereka itu bisa melihat kehadiran Tuhan dengan suasana hatinya bersama dengan kita? Alanikon mulak ma karakter, tutur kata dan respon kita terhadap kehidupan, terhadap masalah harus membuat mereka berkata dengan jujur, aku mau ikut denganmu. Karena saya melihat engkau disertai oleh Tuhan Allah di dongani debatado. Odo akadamang do dainang. Jadi adong magnet rohani di hita. Begitu orang melihat kita langsung dekat. Berbeda dengan orang-orang yang egois tadi itu. Begitu melihat dia langsung menjauh. Alanikon tabai do pola hidup ta sedemikian rupa selalu berdasarkan iman Kristen kita haporsiotai. Selalu berdasarkan iman Kristen, dan ini yang menjadi pengingat bagi kita. Sekali lagi yang mengingat saya ini, jika ada 10 orang di sekitar kita hari ini, apakah mereka bisa melihat penyertaan Tuhan dalam hidup kita? Apakah karakter kita, tutur kata kita, respon kita terhadap masalah sudah membuat mereka berkata, kami mau pergi menyertai kamu sebab telah kami dengar bahwa Allah menyertai kamu. Om manauliak kamanginang dihita. Atong asa gabe debatani saluhu bangso debatat tai seperti topik ibadah kita, supaya dia benar-benar menjadi Allah semua bangsa, maka kita berperan setiap orang untuk menunjukkan bahwa Tuhan kita itu adalah memang benar-benar Allah segala bangsa. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate ma'ali Tuhan di pasupasum hatam barita naulimi nama makulingi hami di parmingguon arianon. Dinahui lalau kami tutuali Tuhan dengan nibasam na boy mamakulingi hami manungguli asamar perbuhe ha porsyon nami gabe ha porsyon na proaktif manugu jol mamanadaho marhiti ngulu do parulon nami. Dangtar pangasahok kami ang gobur jumalo manang keberadaan nami. Holan ala asini roham songon naung di baga-baga hokotu bang somi. Rap udur masugot sude akka bang solot home romar sob batuho ala di idana sida pabainan nami na denggan. Atong ajari hami Tuhan marparbuih na denggan parbuih ni porsion nami. Jala mulot tungadong akka pergumulan na masa di ngulu nami baik marsasahalak manang sada-sada keluarga pe. Tuhan, saya pasu-pasu ma asa boy hupake hami nang akka pergumulan nami i. Laho makilalaho pakilalan nedongan. Jala asa margugo hami. Laho manugu nasida manadaho solhot tuho. Dang luwasomu hami Tuhan. Mago binahin niya karagam pergumulani. Alay say parguguammu do urupammu hami makamonakon. Mauliate ale Tuhan nami. Tong pasu-pasu ma nang akka ulaw nami sigan upari. Asa marhiti siya ni totong sarihonommu hami akana rikot dingulu siya pari. Pasu-pasu sudah akay anak kon nami siyan na met sa ron magudang. Songoni dua le Tuhan manang dia pihak kana pinarsita ni keluarga dito nga nibagas na si dabi. Say homa patuluson bayan sangap di kuar muna badiay. Asa huida hami habal gaw muna totong sa tiya. Laho pasautun sudah kana pinarsita ni rohanami. Lastar lumumi maditong-atongan ni Huriam. Tuhan wala sok kami do akadongan nami
Namarlas ni roha di pertabaan ni umur di bagasan saminggu tujolo marningot na sida diak ka ari hatu tubu dohot marningot ari pardongas saripeon. Tuhan hupatangnya kok kami ma nasida totong asa say juluani lakka nasida madalani akka ari-ari ningodu dohot mangulak kaulaon. Saya pahiras jala pahit saroha nasida patu pa akaulon na denggani asa marparbue Tuhan bain sangat diguarmu. Pasu-pasu ma nang apala ditikyon di naong pinauzakmu marhite pelantikan sadariod di minggu arianon opat halak pararado parartaon na rap dohot sekretaris huria dohot bendahara huria sebagai anggota ex officio. Pasu-pasu ma Tuhan naong pinilitmi asa margogo na sida laho madalat to nakkaulaon manguduti periodeon dito nga ni godang niyak katuntutan kesempurnaan alay totong ma say pasu-pasu sude ruas ni huriam asa gabi ale-ale na sida Tuhan pasaw to nakkaulaon na denggad dito nga ni huriamon. Marsitu paha kami diaka pikiran na denggan, aka ide-ide na denggan. Dohot marsirupa kami pasautot sudiak kaulau ni. Aidang tarula manang ise huriamon anggo tung sahala na. Naik korup do hami Tuhan, saurdot satahi sauluan laho pasautot nak kaulau ni. Sayunang adong siat tonga-tonga nami nama nengahod diri. Asa marhiti ganup hami pe Tuhan berengon nyakka na asing do. Hamuliaomu hasangapommu alani i totong mahu pasahat tami tuho margugo makan naposomi rap dohot sudia kaparhalado makubasi pasu-pasu ma nang kota Cimanggison kota Depokona le Tuhan ia dison hami di paujakko dada na roboti hami alai hodo huhaposi hami na patongoton dison hami sude marmian diakka bagas nami be diakka lingkungan nami RT RW kelurahan nami diakka ulon nami siganupare asa tungga be pasu-pasu nian hami Tuhan marhiti akka ragam na boy patupaumu di diri nami alani say parsahalai hami saluhutna marhiti kehadiran nami songoni malam uli lam dame lam sonang kota Depok Cimanggison pasu-pasu bagas Zoromon di tonga-tonga ni akka keterbatasan ruang na secara fisik sayunang loasi Tuhan mengabati hami laho patupahon akka pakubasyon na denggan dohot na dumenggan di keterbatasan ima pos rohanami todim toddi parbadiai ro manuturi hami laho pasauton akka ulaw na denggani songoni marhiti akka aktivitas pelayanan program-program kerja tahun 2026 nang akka kepanitiaan baik panitia pembangunan dohot panitia tahun transformasi dohot pesta gotilon dohot akka na pinabakit ni huriam na laho marsiurupan marsitukolan songoni nang secara khusus do akka tim mediasi parkir Tuhan loas sami marbisuk jala margogo laho pasaut to nakkaulaw ni jalaunang pikiran dohot keinginan nami hu pasaut tami lomo ni roham masaut di saluhut nai pasu-pasu nang akka lembaga-lembaga na dinahu maliak kami marhite kehadiran nami di son gabi ale-ale na sida na boy dongan nami masirupan masitukolan lao pasau to nakkaulaw na denggan mauliate Tuhan posituturo hanami para rommo do hami laho pasau to nakkaulaw na denggani atong nang pakkubasyon nami di minggu arianope say pasu-pasu ma gabi las ni roha di ruas ni huriam bain sangap di guarmu marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Maridema hita sian nomor 786 laos didik kina maridema hita pasahaton peliata
kon mapiliata. Ale debata amanamin na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu parhasiak kami pilihanon, pati bulon harazaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaos songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangujunan, balua mahami sian pangago. Mahamu di bagasad dame, jala-jalo hamu mapasu-pasu, sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin. Pada